Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evdeki malzemelerle doğal bir ilaç yapacağız. Bu ilaç birçok hastalıklara iyi geliyor. Vücudun direncini artırıyor. Metabolizmayı hızlandırdığı için aynı zamanda yağ yakmamıza da yardımcı oluyor. Peki bu ilacı nasıl hazırlayacağız? Hangi malzemeleri kullanacağız? Bir adet limon, zencefil bir parça böyle kesip kullanacağız. Çubuk tarçın var. Bundan da yaklaşık 3 adet kullanacağım. Ve bal. Ve bunların hepsini bir kapta buluşturmamız lazım. Onun için de küçük bir kavanoz kullanacağız. Taze zencefilden biraz kesiyorum. Kabuklarını soyup yıkayıp halka halka doğruyorum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Limonu da kabuklarıyla beraber doğrayacağım. Şimdi taze zencefil her zaman iyidir. Ama bulamazsanız eğer toz zencefil de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı. Şimdi siz bunları izlerken ben de size bu harika iksirle ilgili birkaç bilgi vereyim. Daha detaylı bilgi istiyorsanız eğer Google amcaya sorabilirsiniz. Emin olun o benden daha detaylı bilgi verecek. Çünkü bu harika ilacın faydalarını saymakla bitmez. Benim söylediklerim sizin için yeterli gelmeyebilir. Şimdi bu ilk başta böyle vücudun enerjisini artırıyor. Boğaz ağrısına, inatçı öksürüklere, nezle, grip, soğuk algınlıklarına çok iyi geliyor. Tabii vücudun direncini artırdığı için o tür hastalıklarla savaşmak çok da kolay oluyor. Yani çok çabuk bir şekilde toparlanabiliyor vücut. Şimdi adet sancılarını rahatlatıyor. Sakinleştirici bir özelliği var. İyileştirici bir özelliği var. Şimdi bu iksiri hastayken de içebiliyoruz. Normal bir zamanda da içebiliriz. Çünkü vücuda enerji veriyor. Metabolizmayı çalıştırdığı için aynı zamanda zayıflamaya da yardımcı oluyor. Balgam sökücü özelliği de var. Bu karışımın aynı zamanda antiseptik bir etkisi var. O yüzden iyileşme sürecini de hızlandırıyor. Şimdi bunu nasıl hazırlayacağız ve nasıl kullanacağız? Zencefilleri küçük doğradım. Limonların birazını dilimledim, birazını küçük doğradım. Yani dilimlediklerim tamamen görsellik amaçlı. Böyle kavanozda çok güzel bir görüntü olsun. Ben de onun resmini çekip buraya kapak resim olarak kullanayım. Siz gelişi güzel bir şekilde doğrayıp hepsini kavanoza ekleyebilirsiniz. 3 adet çubuk tarçın kullanacağım. Bunları da biraz suda yıkıyorum. Sonra hepsini kavanoza ekleyeceğim. Yani böyle süslü yapmak zorunda değilsiniz. Hepsini kavanoza ekledikten sonra işte tarçın, zencefil, limonu üzerine bal ilave ediyorum. Ve buzdolabına kaldıracağım. 2 gün sonra artık kullanmaya hazır hale gelecek. Şimdi bu karışım dediğim gibi vücuda çok iyi geliyor. Enerjik yapıyor, zinde tutuyor. O yüzden normal zamanda da hastalık zamanında da kullanabiliriz. Şimdi normal zamanda her sabah böyle bir yemek kaşığı kadar böyle ilaç niyetine yutabilirsiniz aç karnına veya mide rahatsızlığınız varsa tok karnına da kullanabilirsiniz. Veya bir bardak ılık suyun içerisine 2 yemek kaşığı kadar ilave edip içebilirsiniz. Hastaysanız eğer sabah akşam bir yemek kaşığı kadar içebilirsiniz. Eğer öyle o şekilde içemiyorsanız onu da yine bir bardak ılık suyun içerisine 2 yemek kaşığı kadar ilave edip sabah akşam içebilirsiniz. Harika bir ilaç gerçekten. Aynı zamanda evde hazırlanmış doğal harika bir iksir. Üzerine bolca bal ekledim, kapağını kapattım. Artık buzdolabına kaldıracağım. 2 gün sonra kullanmaya hazır. Kullanmadan önce mutlaka kavanozu çalkalıyoruz. Çünkü bal ağırlık yapıp dibine çöküyor. Bu şekilde 2 ayda buzdolabında kalabilir. Çıkarıp kullanırsınız. Umarım hasta olmazsınız. Çünkü genellikle bu tür şeyleri hazırladıktan sonra hep böyle hastalık da peşine geliyor. Sanki çağırıyormuşuz gibi oluyor. Azerbaycan'da bir atalar sözü var, deyim var. Niyetin hara, menzilin ora. Yani niyetin neyse sonucun da oraya olur. Yani bunu hazırladık. İnşallah hasta olmayız. Havalar soğudu malum. Hastalıklar hemen hemen kapıda. Mutlaka bu tür bir iksir buzdolabımızda hazır olsun ki kullanımını yapalım kolayca. Gördüğünüz gibi bir su bardağı ılık suyun üzerine 2 yemek kaşığı ekledim. Zaten bayağı bir sulanıyor bekledikçe. Bu şekilde tüketiyoruz. Şifa bulmanız niyetiyle videoyu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, kanalıma ücretsiz abone olmayı da unutmayın. Yorum kısmına da bir kalp bırakırsanız çok mutlu olurum. Başka tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.